Bio Dirib Brian an Shaw Eglev Rint Scalta Nuacht has Meiriceá don ine an dó lá fichid mí fewra rávílas an lídiag níor léir díobh dear an céir a bhí sa fictúr tosaíonn sin níor siomlan soiléir go fóldíobh dear an gan an pictúr é féine ecail Shirtán o Sminigar de Bazaar in Dhaka in Bangladesh. Níor bhuana go bhistúin níor amháin ach gur phléasc cár an a bhí gúsáid breos le Glas nádor cóhrúte. Stocha gur phléasc an gás hála ballatíine agus lean sra haintí an chéad phléasc Mario céad sa de agus níl fág chuí sa fictúr a chonaic sin bach luaigh agus ballaí dua úfásach. Tá hefigi North Carolina tar éis cinenne a dhéanamh sa chás sin caithfear Athvóta a dhéanamh cuireadh camiléireacht le an iarthóra phoblachtánaí agus admhaoin sé sin ach féidir leis seasamh an aghaidh seo agus ba Athvóta mar sin. Tá déanmhaí na cógála ag garam réiteach nua cosú leis an sean New Deal ach réiteach nua Glas sin réiteach nua timpeallachta agus rialtas Donald Trump ag scriosadh na háisínteachta amachas an timpeallachta. Tá polaiteoirí ag dul timpeall agus ag rá gur cheart córéiteach a dhéanamh idir stáit bailte polaiteoirí áitíní eile agus réiteach timpeallachta a eagrú beag bean an rialtas federálach. Is rud hindianta dar leis na sainiolaithe ach céisteachrannach casta deacair ag an am cinnam. Tá an tuachtarán ag déanamh fuinneoide faoin réiteach nua seo mar pápéir scaile a fuair chun hísle. Tá Nancy Pelosi fiú ag rá go bhfuil sé beaganín cracailte nach bhfuil annach Aisling Glas. Agus idir an dálín tá iarthóirí uachtaránachta fiche ag rá nach bhfuil ann ach réiteach mian aime
nó bhfuil bhíonach. Tá saneolalas Meiriceá in ADN ag tuairt cabhracht de Beijing géir leanúint chur bhaim in pobl Uyghur na tíre sin. Sér tá gceist ag na Síne, ag rialtas na Síne na Uyghur a rianú mewn léile freisin. Dus de gúsáid taide agus technoliaachta as Meiriceá. Tá go faoi deara go raibh rialtas na Síne ag déanamh scrúdathe sláinte thar a bheith aisteach. Bhí siad a tarraingt fola i dtí na taifeadar a dhá ag scanáile agus ag tógáil a bhéir loige. Ach, ní rééis siad lena chraí, ní dhearann siad tseicáil ar a ghuain. Agus dette siad nuair a dtír sé ortha na torthaí a thuispeint dó. Níl ceart agad ceisteanna a chur faoi seo a dúirt siad le taithír imín gníomhre Uyghur agus ó dhaoine gá le héad fóras amach nach raibh scrúdathe sláinte ar siúl in éachar ach tionscadal taifeadta sonraí faoi na Uyghur. Níl deire tacaí leis an chunspóid seo idir bil de Blasio agus Amazon, haring Amazon siar mar is eoldúin ón phlean campus a thógáil in Queens, sílim. Tá bil de Blasio méireann a cathrach ag cur an bhilleán ar Amazon. Chuir an héin an bhilleán ar Amazon ach ar chúiseanna dhéile sílim nach raibh sin na gceisteach ach na cathrachí ag chur go mórtas lena chéile agus an tariscint a bísle a thógáil. Bróga, sé? Bróga sport. Is cosúil go raibh an lead seo Zion Williamson ag imirt Duke I mbun imirthe nuair hep ar a bhróg. Tugtar le fios go gusnóch sé na $1 milliún dá níam fi damáiste dá chosa. Ach ceachaí nach sport amatéireach íon chiisfeil idir na choláistí. Well, tugtar le fios nach bhfuil sport na nolscailionnaí na léitheanta seo ach réamhbhabhta don NBA agus na sport eile go háidithe do dhaoine mar an lead seo na luachleasathe mór le rá. Tá an Vatican, well, tá coiste faoi stiúr an Pápa gíisteacht le fianaise an teachtain seo ó dhaoine nearnú Mí-úsáid ortha ag sagart bubú agus
Deirtar go dtí rud a cíntas thiúras le fios go bhfuil an Vatacáin ag tosú éisteacht leis na líomhaintí táthar á gcur na lé. Ugo Carvajal cé sin. Sin é íor-cheannaire na seirbhísí faisnéise sa Venezuela agus tá sé tar éis brise le Nicolás Maduro uachtarán na Venezuela ag rá nach féidir leis tacaíocht do chuirt níos mó agus síbhialtaí á ngortú á marú. Dógáil Donald Trump le déanaí go mbeadh idir bheith ceag fágáil na Síria bhfuil chua an Turc gainteanaí leis agus dimpe siad trúpaí ágáil sa Síria agus margheall an toscaireacht sin ba Meiriceá ag fágáil rá chéad saidúr sa Síria. Tá ag súil le tuairisc Muller, ceir becheart dhéanamh le foirgintí stairiúla nuair ba rudaí grána a tharla iontu. Tá siopa éigin Nuacht is cosúil ina bhfuil an stair ag creime mar níl tuairteara don siopa. Níl is ag an tharláán agus níor léime an scéal, so leanaí mé raig. Tá ag tuairt le fios go le nniommarcha daoine ag úsáid gréamáin go mídhleathach nó go bradach in Nuacht chun áitsanna páirceála a fháil. Bleanítear na suhantais páirceála seo mar sort peorcas nó buntáiste sochar a bhaineann leis an bost. Ach idir dálín tá méid sin daoine ag úsáid na beorcas seo nach chun spás páirceála fág chuig daoine eile. Baile tech atá Nuacht inis, tugtar le fios. Tá an chathair gairí mealachach ó híomh tech agus an tionscailte go leor. Tá siopa i gcíre oscailt gan airgid tirim, sin ní ghlacha siad le airgid tirim ba ort cáirt creidmheas úsáid. Agus tá rion stáit tá réir sin ag chur in éis sin ag rá gur ceart go gathe daoine le go gathe freastalí an ar dhaoine a bhfuil airgid tirimach agus nach bhfuil cártaí creidmheas acu. Cyclorama sin ceantar a pictiúí ceachlacha sin well táthar tar éis Caithimí an caithimí terma lorgan seo. Bine fo. Táthar tar éis a chóidú a dhéanamh ar an pictiúr seo. Ní maithlim an terma mór haibhseach. Tá an cyclorama mór haibhseach seo tócaí. Agus a chóirithe. Tá lucht agurtha na glyfi Olympacha a Boris géirí
go gead for brisgánsa. Sláine scéalaí. Brisgánsa. Well, má bhí fuirseoir ag na monkeys an grúpa ceoil ba é Peter Torkey agus fuair sé an bás le déanaí I níos a 7 suaimhneas siaraí dó. Sinna méid ní léon nach chuil legam an tar seo ní legamach na scéalta nóíochta ach tá súlagam gur bhain se úsáid nó leas nó sochar a cínteastú agus go mbeidh muid a caint le chéile a rís sarabhad. Idir an dálín go imreacht é oribh go dé. Slán.